Helo a chroeso mawr I sesiwn arall o Elan yn holi. Excited I fod nôl a fi yn rili edrych mlaen I gael sgwrs gyda'r hyfryd Heledd Watkins o HMS Morris. Hiya Heledd! Hello. Sut ti? Ti'n okay? Very good, diolch Heledd. Ddim yn rhy ffôl, diolch yn fawr. Lyflu fel dywyneb di. A fi'n lyco heban ti hefyd, mae fe'n Mae fe'n cuddio bod fi ddim wedi golchi gwallt fi. A hefyd, yn ei fi edrych bach fel ambulin, which is what I'm going for. What a look. Diolch yn fawr iawn am ddod I gael sgwrs gyda fi heddi. Cyfnod really exciting I ti fel unigolyn ac I HMS Morris wrth gwrs hefyd, achos chi wedi cael llwyth o new releases dros yr wythnosau misoedd diwetha sydd yn really gyffrous. O'n I sôn bach mwy am hwnna nes mlaen, ond hefyd y prif reswm dyn ni yma heddiw yw I drafod merchannu music a zine ti'n I fod yn gweithio arno sydd yn hynod o gyffrous. Ond cyn hwnna I gyd, be fi'n licio wneud yn y sessions yma yw, rown ni nôl chydig bach, nôl at y dechreuad yn roedd y gair. I ti Heledd, pam o ti yn tyfu fyny, o ti ferch ifanc o Llanymddyfri? So, be oedd y fel I ferch ifanc y Llanymddyfri oedd yn caru music a oedd moyn bob yn band? O ti wastad moyn bob yn band? Pan oedd ti'n ifanc? O'n I wastad yn hoffi cerddoriaeth. O'n I wastad yn hoffi symud I gerddoriaeth. Ond fi yn credu nes I sylwi bod fi eisiau bod mewn band nes o'n I tua blwyddyn 8, blwyddyn 9, falle. Mae hwnna yn ifanc, though. Falle. Yeah, os mae lot o musicians yn sort of ffindo fe falle bellach mlaen, falle yn coleg. Ond ti'n blwyddyn 8 o ti? O'n I blwyddyn 8. Ond y pethau, o'n I wedi bod yn cael gwersi gitar ers bod fi blwyddyn 5. Pryd ych chi'n cael dewis eich offeryn? Fi'n siŵr bod y rhywbryd rhwng blwyddyn 4, blwyddyn 5. Yeah. So, nes I bryd ni, fi'n credu I lot o bobl o'n I wedi gwneud dewis amgen I ddewis chwarae gitar, so fel gitar clasurol Spanish. Lle mae lot o ferched yr oedran yn mynd am violins, cellos, flutes. A falle ddim wedi sylwi bod gitar yn opsiwn I nhw. Fi'n credu. Ond fi'n lwcus oedd rhieni fi, and I'm pretty easy going. Oedd chwar hun dy fi, oedd yn gallu chwarae'r ffidil I gradd 8, oedd yn gallu chwarae piano I gradd 8, a oedd genius. So, ond yn becso bydd yn digwydd I fi, achos nhw wedi sortio hwnna gyd mas yn barod. So, fi eisiau dysgu chwarae gitar. Ond nhw hefyd yn gwybod bod athrawes gitar ardal ni yn ffantastig. A oedd hi'n fenyw. Oedd yn beth gwbl unheard of. Ti'n bod, peripatetic guitar teacher oedd yn fenyw. Mrs Robbins, legend. Mrs Robbins. So nhw'n fwy na hapus I fi gael gwersi gitar achos o'n i'n gwybod bydden ni mewn dwylo da. A pam gitar te? Pam nes ti ddim mynd, drums neu bass gitar neu... Oedd yna rhywun o ti'n brand arno pryd ni, nath ni ti feddwl, fi eisiau bod fel hi? Fi'n gwybod. Fi'n credu o'n I jyst yn licio wneud dewisiadau oedd yn swnio tyma bach yn rebellious I mam a dad. So dwi'n gael, fi eisiau gitar. Fi'n cofio pam. A fi'n cofio really beth o'n i'n gwrando arno ar y pryd. Fi'n credu o'n I jyst yn hooked I rhaglenni music videos ar y teledu, so byddwn ni'n just watcha cerddoriaeth pop trwy'r amser. Dim nes yn hwyrach, o leia ysgol uwchradd, bod fi'n dechrau ffindo beth oedd steil fi neu beth o'n i'n hoffi gwrando arno. Sy'n debyg I lot o bobl fi'n credu, so nhw'n rili gwybod beth nhw'n licio nes bod nhw o leia blwyddyn 9, blwyddyn 10. Yeah. Ond nath Mrs Robbins athrawes gitar rhoi I bass gitar hi fi ymarfer arno. Pan ni tua blwyddyn 8. Okay. A wedyn oedd hi'n mynd â fi I chwarae mewn gymanfa ganis a pethau fel yna. So o'n i'n chwarae bas gyda fel organ. Mae hwnna'n rhywbeth fi really eisiau witness o, fi'n credu. O'n i'n awful ar y pryd, o'n i'n awful.
Ond Ond i ddysgu, I suppose, yn eitha cloi ar y spot, nag yw e? Rhoi ti mewn sefyllfa fel na. O'n i'n lwcus ar y pryd bod o'n i'n gallu darllen cerddoriaeth yn y reit. Digon i chwarae bas, achos ti'n un nodyn ar y tro. Sy'n ffain. Fi'n i'n ofio hwnna gyd, sa'n gwybod os gallen ni darllen cerddoriaeth nawr. O, ti ddim yn darllen cerddoriaeth nawr, te, wyt ti? Dim, wel, dwi byth yn digwydd. Fi byth yn rhoi yn un mewn sefyllfa lle mae rhaid i fi. Ie, digon ti. Mae fe gyd yn fi'n neud e wrth glist nawr, really. A ti sôn am Mrs Robbins, mae menywod fel hyn, maen nhw mor allweddol yn dyn nhw, yn fel upbringing, a yn moldio menywod nawr. Mae cael y sort of figurehead, neu rhywun sydd yn dysbrydoli di mor ifanc a hynny. So pa mor bwysig oedd rhywun fel Mrs Robbins i ti, cael rhywun o di, ond hefyd gadael i ti chwarae'r offerynnau yma? O, mor allweddol. Achos cael gwersi gyda hi, byddwn ni ambell waith mewn grŵp o alle 5 o ni mewn gwers, a fi bydde'r unig ferch. Ond bydde hi'n trin fi a pawb arall union yr un peth. So bydden ni'n cael special treatment, neu bydden ni ddim yn cael yn trin yn wath, achos bod fi'n ferch mewn grŵp o boes. Mae hwnna di moldio fi eitha lot, achos fi'n arfer a bod mewn grwpiau o fechgyn. A mae na di digwydd trwy gyrfa fi i gyd, hyd yn hyn. Ond mae gweld hi, o'n nhw wastad wedyn, oedd yr holl athrawon peripatetic unwaith y flwyddyn yn dod at ei gilydd i wneud cyngerdd o flaen yr ysgol. So o'n ni'n gallu just gweld hi'n perfformio a meddwl bod mae hwnna normal, mae hwnna rhywbeth pawb yn gallu neud os maen nhw'n moyn neud e. So just gweld hi wrthi yn really, really bwysig. Ond dyna'r gair hefyd yn dyfa normaleiddio cael menywod yn y roles yma. Achos fi'n cofio'n tyfu fyny, dynion oedd yn y roles, dysgu, offerynnau, unrhyw fath o offerynnau i fod yn onest. Dim ond dynion fi'n rili'n cofio, ond i bai am un athrawes, gerddoriaeth, benywaidd yn yr ysgol uwchradd. A mae hwnna, mae normaleiddio yn enwedig offerynnau llai traddodiadol. Mae nhw'n bryn yn dyn nhw. Fi'n cofio siarad gyda ti mewn un gweithdi Merchannu Music, y foment yna lle ti'n plygo'r gitar ti, fel electric guitar mewn. Wyt ti'n cofio'r moment yna pan nes ti swapio o gitar clasurol i electric guitar? Wel, eis i syth o gitar clasurol i bass. Oh, right, okay. Ond, ti'n bo, yr un teimlad, fi'n yn cofio, neud am y tro cynta, ond fi'n siŵr o'n i'n ofan. Ti'n meddwl, ar hen gitars, ti'n plug yn o mewn, nhw just craclo. Live! Ond unwaith o'n i'n gwybod sy'n iwso just basic amp yn iawn. A just gallu troi ymlaen a wneud sŵn yn unan. Fi'n cael unwaith sylweddol sy'n bod fi'n gallu gwneud hwnna, ond i'n ffindo fi'n anodd iawn i fynd nôl at gitar clasurol. Fi'n yn credu really is i fynd nôl yn iawn, achos o'n i'n neud graddau. A fi'n credu nes i gyrraedd rhywbeth fel gradd 5, gradd 6, a wedyn ni fel, fi jyst mynd i war y bas nawr. So. Nice. Ond mae rhaid bod e mor exciting hefyd, fel y synnau gwahanol o ti gallu creu gyda'r offeryn yma. A rhaid bod hwnna mor gyffroes i ti, pan bod ti mor ifanc i fod fel, jyst gallu arbrofi gyda fe hefyd. Ie, wel jyst, mae chwarae offeryn electric jyst yn agor byd arall i ti o guitar pedals, creu synnau gwahanol, recordio, so oedd e just fel, Giathiau nefoedd yn agor. O'n i'n lwcus hefyd, oedd ysgol uwchradd ni'n fach, o'n i'n 450, so ti'n nabod pawb rown ti, a ti'n dod i nabod pwy sy'n gallu neud beth yn really gloi. So dy fi ffrindiau rown fi, cwpl o fechgyn, oedd yn gwybod sut i recordio pethau'n barod, a syniad sy'n iwso software fel, sa'n beth oedd ar y pryd, fel Cubase, neu rhywbeth fel na, oedd fechgyn yn iwso. Dim ond Sibelius fi'n cofio syna. Oedd Sibelius rownd. O, hwnna bach mae clasurol ddo yn dod e. Gyda plug-in keyboard a...
So ti'n sôn am y bechgyn yma, achos yn aml cyn i chi ffurfio, i ti am ffurfio HMS Morris, o ti mewn bands cyn hynny, ynddo ti? O ti mewn ambell i band? Ti eisiau sôn chydig bach am hwnna? Pwy... Sawl band. Ie, pwy oedd y band cynta? Pwy oedd y band cynta a pryd oedd e? Cynta. Fi eisiau bod profiadau llwyth o gerddorion Cymraeg fel hyn, bod ti'n ffurfio band cynta ti ar gyfer steddfod ysgol. Ti'n cico pethau off. Oedden ni un band o'r enw Celsain. A enw, achos o'n i'n ysgol gyfyn Pant y Celyn, ni wedi cymryd cel o'r Pant y Celyn a rhoi sain tu ôl e. Genius. Nice. Mae'n gweithio. It's fine. So, oedd hwnna'n hwyl, achos o'n i ar bas, dydy merch Sarah yn canu, Aaron ar gitar, Gareth Rex Jones ar drums, yr holl bobl yma. A wedyn, backing vocalist a brass section. So, dyn ni saxophones a trumpets yn steddfod ysgol. Oedd e'n swnio'n awful, ond, ti jyst oedd e'n gret. So, hwnna i ddechrau. Oedd hwnna sort of troi mewn i amheus. Oedd yr un sort o bobl gyda swapio cwpl o swapio cantorion a dim brass section. Achos, os ti'n gofyn arian, i fynd eisiau gymryd o members ar yr hel. Nes ti ddysgu gynnar? The golden rule. The less members, more money. Yeah. So, wedyn... oedd hwnna'n sort of cario ymlaen i fynd nes bod fi'n coleg. A wedyn, oedd hwnna'n just fizzlo tŵm y bach, a wedyn dath fe left. So fi, Rodri a Daf. A hwnna sort of, dwi'n siŵr bydden ni disgrifio hwnna, just guitars, drums, o'n i a bass yn canu. Cool. Sydd y peth yn o dda i wneud yn y byd, so ni'n mynd i'n edrych. A hwnna'n fynd am spelfach. A wedyn, dath hwnna i ben, achos o fynd ys i Llundain wedyn. So, ti'n ffili cadw hwnna i fynd. Be nes ti'n Llundain wedyn? Nes i wneud masters mewn theatr. So mewn creu gwaith ar gyfer cwmnïau theatr. Oedd yn gret. I flwyddyn o hwnna, a oedd hwnna'n hwyl. Wedyn nes i bach o waith fel perfformio, a wedyn dath stwff gwaith session bass lan. Nes i bach... job cyntaf ges i, sori, allan ni siarad o'n fi. Na, job cyntaf ges i, nes i weld advert ar rhyw platform ar-lein yn chwilio am bassist, ond peth yw, ond yn chwilio am female bassist. So ni fel, ar y pryd, o'n i ddim yn cwestiynu hyn, o'n i fel, fi'n female bassist. Ie, fi'n female a fi'n bassist. Yeah. Right. So the obvious fel, oedd e, maybe for the look of the band, neu beth bynnag. Ond y band pwy oedd e, oedd Pete o Big Brother. Ti'n cofio Pete? Pete oedd yn deito Nicky? Yeah. Sut ydw i'n cofio hwnna? Well done. Wow. Throwback. Oedd yn throwback, ond ti'n beth, sneb yn gwybod bod e wir, mae fe'n gerddor da iawn. Mae pobl yn cofio fe achos Tourette's gyda fe, a oedd e'r Big Brother, a oedd e gyda Nicky. So mae pobl yn cofio hynna, really. Ond neb yn sylwi bod e wir yn gerddor, yn gallu sgwennu caneuon, a yn really dylentog. Anhygoel. Ie, dyw pobl ddim... Unwaith ti cael y roi mewn bocs bach, fel la, dyw pobl ddim yn hapus iawn i arfer ti mas, ti'n mwyn. So nes i'r 2-3 gig gyda fe, oedd yn wyllt, fel bod ti'n disgwyl. Ond oedd na ferch hefyd yn chwarae ar keys yn y band yna, oedd hefyd yn chwarae i Emmy the Great. So, achos hi, ges i'n galw mewn i chwarae i Emmy. Eitha lot o hi, falle 2 flynedd, couple of tours. Mae wedi gael babi nawr yn pawb yn tyfu lan. O hwnna wedyn nes i chwarae merch ar yn y Chloe Howell. Oedd pop, straight up. Columbia Records, pop star. Wow.
So wnaethon ni lot o deithio rili neis gyda hi. Ewrop rhan fwyaf. Anhygoel. Majors. Nes ti ddysgu lot yn ystod y cyfnod yma fel session musician? Do. Fi'n credu nes i ddechrau dysgu beth o'n i'n licio, beth fi ddim yn licio. O ran blas cerddoriaeth, o ran pobol, a o ran strwythyr record labels a pethau fel la. Ti'n meddwl, bysa ti, pam nes ti stopio sort of wneud hwnna te? Ti'n meddwl bysa ti wedi gallu cario mlaen a... Gallen ni wedi cario mlaen. Fi'n credu erbyn diwedd y cyfnod tua 2013-2014, o'n i wedi dechrau sgwennu stwff HMS Morris. Cool. A o'n i fel, fi'n licio hyn nawr. Fi eisiau gwneud hyn. So dath stwff Chloe i ben, i wedi gwir, really abrupt. Achos fel na ma, big labels, newn nhw newid y band, newn nhw just wneud unrhyw beth. I wneud y band edrych yn well, neu falle bod y cyneuon ddim wedi bod yn gwneud digon da, so bod nhw'n cael gwared y pobl oddi ar y label. Vicious. So fan o'r ffenodd hwnna, nes i ddechrau cytuno fel, oeddi fi eisiau bod yn Llundain, oeddi fi, this is what I want to be. A ni fel, sa'n credu o le. O'n i wedi bod yn 4.5 bron 5 mlynedd. Ie. So ni fel, fe'n amser mynd nawr. A ni byth i byw yn Gaerdydd o'r blaen, so ni fel, mae'n ôl i Gaerdydd. Ie. O boes. A dechrau HMS Morris? Dechrau HMS Morris. So nhw ma, ty beth. So dda wneud sens, really. Oedd rent yn siapach. Fi'n credu o'n i wedi cael bywyd hapusach. Gosach chi teulu fi. Gallu chwarae music. A falle, achos bod y rent yn siapach, falle bod ddim yn rhaid i fi gael full-time job. Fel fi'n gallu gwneud music ar yr ochr. A fi fod yn constant battle. Mae dal i fod, wel, yn wedig yn ystod y cyfnod yma, ond mae just yn bonkers yn dweud bod musicians methu wneud livelihood nhw just trwy cerddoriaeth, just trwy talent nhw, really. Pan ti'n meddwl nôl yn amlwg cyn y cyfnod absolutely bonkers yma, sgen ti unrhyw gig sy'n sefyll mas? Nes ti gyda HMS neu nes ti fel session musician? Dyle fi wedi meddwl am hyn cyn dechrau chat, really. Os mae'n siŵr bod ti wedi chwarae llwyth? Nes i un gyda Emmy the Great. Fi wastad yn cofio. Reit yn ganol Trafalgar Square ar gyfer Chinese New Year. Oh, amazing! Achos mae hi... fi'n cymryd mam hi'n dod o Hong Kong. Mae hwnna'n gywir. So, gath hi wahoddi wneud y gig mawr yma, y llwyfan anferthol yng nghanol Trafalgar Square. Pawb oedd eisiau dathlu Chinese New Year yn dod lawr i wylio. A bwyd cefn llwyfan yn amazing. Tro cyntaf i gael fel, ti'n gwybod un o'r Chinese buns na, gyda fel soft dough. Bao buns? Ie, tro cyntaf i gael un o'r yna. A just fel, y bwyd yn y gigs sydd yn neud yn good gig i fi, fi'n credu. Digon teg. That's right. Hwna'n gig rydyn da. Ni'n cael llwyth gyda HMS Morris. Fel arfer, y rai bach i fi'n licio. So, gwe bod ti'n cael gwyl fach yng nghanol Sir Benfro neu rhywbeth fel la. Rheina sy'n wastad yn aros yn cof fi, achos fi'n credu bod yn llai o stres a mae mwy o hwyl. Mae'r gigs, os oes lot o pressure ar gig cyn mynd iddo fe, dyw e ddim yn brofiad. Na, wrth gwrs. A mae rhaid ni sôn am y ffaith bod chi wedi gallu mynd i Japan hefyd cyn, yn llythrenol reit cyn hwn, yn dyfa? Mor lwcus. Tachwedd? Dython ni nôl y mis Tachwedd. Eithon ni diwedd Medi a dyn nôl dechrau Tachwedd. Sut brofiad? I fynd nawr, blwyddyn. Sut brofiad oedd ei fynd i Japan? A pam mathoch chi mas i Japan? Eithon ni mas i Japan achos bod fi wedi rhoi cais i chwarae mewn gwyl yn Osaka. A nhw fel, chi eisiau dod? A ni fel, wedyn ti fel, maen nhw wedi gweud ond nawr ni'n angen gweithio o'r holl logistics sydd yn ariannu. Mae'n ddrud. Ni lwcus iawn gaethon ni yr PRS International Fund.
Oedd hwnna'n cyfro, ti'n ti hanner a wedyn ti'n goffro arian dyn nhw mewn sy'n dewis i ti. Ond y reswm nes i wneud cais i fynd, achos oedd yr un pryd ar cwpan y byd rygbi. So ni'n fel, os ni'n gallu neud y ddau, mewn un trip. Oedd yna'n really good. Wel, ti'n honest. Ti'n goffa bod honest. Dyna ti wastad yn chwilio am dy opportunities, yna? Ie. So, ond wedyn, eithon ni droi yr un gig na, oedden ni yn Osaka mewn i 2 gig. So, eithon ni un wedyn yn Kyoto a un yn Tokyo. Ond o'n i'n lwcus iawn achos oedd lot o bobl o Gymru yn mynd draw oherwydd y rygbi. So, oedd gan Llywodraeth Cymru dôm, Llywodraeth Cymru oedd hwnna gyd, dôm yng nghanol Tokyo, lle o'n cynnal cynhadledd bach. So, gaethon ni chwarae nhw hefyd. Great. So, nath y droi mewn i trip. Really neis i wedi gwir. So, the gigs gyd yn digwydd yn y 2 wythnos gynta, rygbi, am y 4 wythnos wedyn. Nice. A nathoch chi'n neud music video mas na fyd, yn do? Do, so eithon ni a Griff Lynch a Dav Hughes gyda ni. Fab. Dream team. Dream team. Ni'n fel, oce, ni'n mynd i fan, so ni angen really cofnodi hyn. Neu ddim yn pointless. So, eithon ni a nhw mas, so wedyn eithon ni music video i Babanod mas na. Mewn parc yn Osaka. Just yn cerdded rownd, yn edrych ar y sites. Mae'n bonkers yn dyw yn meddwl nôl. No, fi'n mor drist. Pan mae unrhyw fath o documentaries am teithio yn dod ar y teli, fi just fel, pan fi ddim... Achos fi mor lwcus, fi mor freintiedig, fi wedi cael mynd i rhywle bob blwyddyn am yr 4-5 mlynedd diwetha. Ni wedi bod off i Canada neu Japan neu lle bynnag. So nawr, fi'n teimlo fel mae corff fi mewn i'r system o mynd i rhywle bob blwyddyn. Eisiau mynd. Just segur am chydig. Cael brec bach am chydig. A mae'n mynd ni mlaen, actually, i'r tracks diweddara chi wedi releaso. A mae'n rhaid gweud, fi wedi bod fel, fi'n fan o chi anyway, ond mae'r 3 track yma, fi'n mynd gwybod beth yw e, mae sŵna, mae'n swnio'n wahanol rhywsut, fi'n mynd gwybod beth, mae'n swnio'n fwy, ond yn fwy cywrain hefyd, mae just, fi'n lyfo fe, mae Babanod Poetry a myfyrwyr rhyngwladol yw'r un mwyaf diweddar sydd allan nawr, a maen nhw'n amazing. Fi newydd danfon myfyrwyr rhyngwladol i cyfnither fi sy'n newydd ddechrau yn y brifysgol. So ni fel gwrando. Diolch. Ie. So, sut mae'r broses o sgwennu a creu di bod yn ystod yr amser yma i ti? Achos mae'n heriol i bawb, ond mae'n heriol yn enwedig i bobl creadigol, achos mae'n hefyd pressure yn dod, gyda braid i ti fod yn constantly creu pethau. Ond mae'n anodd yn ystod pandemic. Mae'n. O'n i lwcus iawn. Ges i roed ar furlough y mis Mawrth gyda'n swyddi. So ni fel, mae amser rhydd dy fi. O'n i ddim wedi cael real amser i eistedd lawr a sgrennu rhywbeth spel. Fi wastad yn trial sgwasio fy mewn i'r penwythnosau neu'r nos neu beth bynnag. So oedd e'n real treat y mis Mawrth. O'n i'n cael eistedd lawr a just sgrennu. So nes i'r mwyaf o hwnnw, gymaint o'n i'n gallu bryd ni. A oedd na'n hwyl a nes i llwyddo i gael lot wedi wneud o fewn yr mis cynta, 2 fis cynta. A wedyn, ar ôl hynny, fydd yn... Ie. Mae'r novelty yn sort of passion, dwi'n Odi. Ond oedd bits bach eraill o waith yn dy mewn, o'n i mor lwcus o stwff bach freelance yn dy mewn, pan nath, yn ffodus, oedd ffurlough dod i ben achos bod yr adeilad yn ein gweithio yna, canolfan y millennium, ddim wedi ail-agor. Sydd yn ofnadw a'n just, falle fydd i flwyddyn, ni ddim yn gwybod. So, nath hwnna ddod i ben, a wedyn ges i bach o waith efo Radio Cymru, oedd yn lyflu. Ond mae hwnna wedi cymryd amser fi gyd nawr, so fi ddim wedi bod yn greadigol o gwbl am y mis diwetha. Ond fi'n edrych ymlaen i ddechrau to. Ond mae wastad lan a lawr. Fi'n siŵr bod e. A mae'r awen yna, mae'n dod a mae'n mynd, a mae fe'n... A pan mae'n dod, just hold on. Yeah, come on, let's go.
So, beth sy'n nesaf i chi fel band o'r rhan? Chi'n gweithio ar mwy o stwff neu ydych chi'n beth on the cards? Mae yna sengl arall ar ôl hon yn reit ar dechrau mis Tachwedd. Exciting. Fi'n excited am hon. Wyt ti? Dwi'n credu bod yn mynd i fynd lawr yn dda iawn am rhywun reswm, ond fi'n excited amdano fe, achos bod ni wedi llwyddo i gael Owain o band Pres Llaregib. Oh, wow! Greu fel brass track. So, Owain a Gwyn, ddau foi sydd yn chwarae band Pres Llaregib, wedi dod i chwarae brass ar hon. So mae fe'n rhywbeth i ni byth di wneud o'r blaen. Cyffroes. So fi'n excited. Ond falle bydd pobl fel, Gari wel. So wedyn ni'n mynd i roed yr holl senglau sydd wedi mas blwyddyn hyn ar really limited edition vinyl. So wedyn wneud hwnna ddo mas. Gad fi o bod pryd mae'r ein am yn yr werth, please. Mae'n mynd i fod rhywbryd diwedd Tachwedd dechrau Rhagfyr. Mae'n dibynnu ar pa mor gloi mae'r factory yn gallu creu'r vinyls i ni. So, super limited edition, a wedyn dyna ni am y flwyddyn, really. O, mae'n anhygoel. Mae'n gret bod chi wedi gallu creu, bod ti wedi cael yr amser i greu yn ystod yr amser yma, a bod ati rhywbeth, gobeithio rhywbeth physical wedyn i fo fel, dyma ni. Look. Ie, mae'n wych. Dim lot o bobl sy'n gallu gweud hwnna, bod nhw wedi gallu bod yn productive fel yna yn ystod y cyfnod anodd yma. Fi wedi bod yn lwcus. Fi wedi bod mor lwcus. Mae yna bobl sydd mewn sefyllfaoedd awful. Fi'n just di bod on furlough a fi wedi cael amser. So, good. Da iawn. Ac wrth gwrs, mae yna brosiect really exciting on the card sy'n dod mas yn y mis nesaf. Falle beth efnos nesaf. Exciting. Mae'n siŵr yn union beth y dyddiad. Ie. Sorry. Merched Grey Music, sydd prosiect, dyn ni wedi bod yn gweithio gyda'n gilydd arno ers 2 flynedd-ish diwetha. I'r rhai sy'n gwylio, sy'n falle ddim yn gwybod lot am Merched Grey Music, cyfres o weithdau yn nhw sy'n digwydd lan a lawr y wlad i trio cael mwy o ferched mewn i cerddoriaeth yma yng Nghymru, a just dangos cerddoriaeth iddyn nhw. Falle na nhw benderfynu bod nhw ddim eisiau gwneud yn byd gyda fe, a maen nhw'n ffain, ond y leia maen nhw'n cael y cyfle. Heledd, pa mor bwysig wyt ti'n meddwl bod gweithdau fel hyn i ferched ifanc? Pwysig. Mae'n neis bod pawb, jyst merched, yn gallu bod mewn stafell gyda'i gilydd a bod yn sili a gwneud camgymeriadau a chwarae offerynnau. Hyd yn oes na ddim wedi chwarae offerynnau blaen, mae jyst pigo gitar lan yn rhywbeth. Mae'n ddechrau. Mae nhw wedi bod mor neis. Jyst wneud y gweithdau yma a cwrdd eisiau gyfer y bobl. Mae'n dreni mawr bod ni ffili cario mlaen trwy'r cyfnod yma, wrth gwrs, ond fi'n siŵr nawn ni blwyddyn nesaf pan fyddwn ni'n cael full throttle. Ie. Ond ni'n cael creu zine yn lle ni. Yn union. Sydd yn really exciting, achos mae'n gret bod Merched Grey Music yn gallu bodoli rhywsut yn ystod y cyfnod yma. A yn greadigol, so chi'n creu zine. So, adwaith nath y zine cynta, dda'n hyfryd, a os chi eisiau gweld mwy o hwnna, ewch i dudalen Instagram Merched Music, mae'r gwybodaeth i gyd fyna. Ond wyt ti sôn falle chydig bach am pwy fydd yn hlwm gyda dy zine di? Dw. O i ddechrau, Cat o Clwb Ifor Bach, fi goffa gweud diolch yn fawr iawn i hi, achos mae hi wedi bod wrthi'n cyd-lynu popeth. Sorry, pyn dywyn edrych fi, sorry bobl. Mae hi wedi bod yn popeth at ei gilydd, a mae hi yn ddilynwraig graffeg o fri. So chi'n gwybod bod yma'n edrych yn gred. So, o'n eisiau cymysgedd o bobl, o'n eisiau cerddorion, artistiaid, celf, a pobl hefyd o cefn llwyfan yn y busnes. So, pwy sydd da fi? Sa'n gwybod fi'n cael gweithio chi pwy sydd da fi i gyd. Ond mae'n gymysgedd o bobl. Oedd yn bwysig i fi hefyd bod ni'n cael pobl o bob oedran. Mae'n bob oedran, ond yn torri mewn i'r 30s, gan bod ni gyd yn cyrraedd hwnna. Achos fi'n teimlo hefyd, mae pobl yn mynd yn excited iawn am bethau newydd trwy'r amser, ond mae'n bwysig iawn bod ni o hyd yn cefnogi'r pobl sydd wedi bod wrthi am spel fach. Achos yn aml iawn, maen nhw angen mwy o help na'r bobl sydd yn... Na, definitely, yeah. So,
Ie, mae yna un prosiect mewn i fi yn excited iawn amdano. So i fi, Annie Glass a Bethan Rogue Jones, Bethan Mai, yn mynd i ysgrifennu can gyda'n gilydd o bell. Sydd yn swnio'r haws na beth yw e. So ni wedi bod yn neud rhywbeth round robin, so ni wedi bod yn dechrau track, hel efo'r person nesaf, un nhw ychwanegu rhywbeth, hel efo'r person nesaf, a mae Annie yn mynd i mixio fe ar y diwedd. So ni hefyd wedi bod yn cymryd fideos bach, diary fideos tra bod ni wrthi, so fi'n gobeithio erbyn diwedd mis Hydref fydd hwnna wedi dod at gilydd a gallwch chi glywed y gan. A gwylio'r broses sydd wedi bod yn ddiddorol. Lan o lawr. Lan o lawr, fel popeth. Lan o lawr. Lan o lawr. Llwyth o gelf, llwyth o artistiaid. Fi wedi bod yn trio cael artistiaid sydd ddim fel arfer yn perfformio yn y Gymraeg, yn canu rhywbeth yn y Gymraeg, sy'n exciting. Fi wedi cael artistiaid gweledol yn ymateb i cyneuon artistiaid eraill. Rhaid bod yn rili neis bod ti'n cael jyst y rhyddid i allu gwneud rhywbeth fel hyn, a gallu bod fel, reit, pwy fi eisiau gweithio gyda. Achos y gobeith hefyd gyda pethau fel hyn yw neithau wedyn snowballio falle mewn i prosiect mawr jyst ar ben ei hunan, bod e'n jyst yn mynd i gynnar fath o dan bach o le. Bydd yna'n neis. Mae hefyd, fi jyst i fod yn cael amser da yn edrych trwy Instagrams pobl yn mynd i gwahanol lefydd i ffindio gwahanol bobl i fod yn rhan ohono fe. A mae hwnna wedi bod yn ysbrydoli fi hefyd i sgwennu stwff newydd sydd yn neis. Fi wedi bod yn dwy'n syniadau wrth nhw, jyst ysbrydoli. Ie, fi'n excited i chi gyd weld y cyfarfod y pobl newydd sydd yn dod. Fi'n edrych mlaen i gael yna hefyd. Rili edrych mlaen. Diolch yn fawr iawn, Heledd, am gael sgwrs gyda fi heddi. Ac i bawb sy'n gwylio neu'n gwrando, ewch draw at Instagram Merched Music fel nes i weid. Mi fydd y zine yn dod allan cyn bo hir. Nid jyst dweud cyn bo hir. Cyn bo hir. Mysterious. Ie. A ni'n edrych mlaen yn fawr iawn i weld e. So diolch yn fawr iawn, Heledd. Diolch i ti. Joio gweddill y ddwrnod i. A ti. Diolch. Nice one. Ta-da!